Shalom, selamat malam, mejuah-juah man banta kerina. Jumpa ka kita i bas berngi enda, Pekan Keluarga wari si peempatken. I ja temanta i bas berngi enda e me jabu si ngenanami pemere Dibata. I bas berngi enda, sope lenga kita masuk ku bas ibadah Pekan Keluarga wari peempatken, mari siangkat sada pujin, Allah Ditinggikan dengan sorak-sorai. Kita bersukacita, musik memuji Tuhan, mari kita bertepuk tangan. Kita mau angkat pujian ini sekali lagi. Allah ditinggikan dengan sorak-sorai. Allah ditinggikan dengan sorak-sorai. Allah ditinggikan dengan sangkakala. Allah ditinggikan dengan sorak-sorai. Bersoraklah bagi Tuhan. Bersoraklah bagi Tuhan. Biar sangkakala berbunyi. Tepuk tangan puji Tuhan. Allah diagungkan, Allah diagungkan, Allah diagungkan tinggi. Terpuji nama Tuhan, Allah diagungkan tinggi. Saudara-saudara kekasih di dalam Tuhan Yesus Kristus, apakah kita sungguh-sungguh mengasihi Tuhan kita Yesus Kristus? Hanya Tuhan yang Maha Tahu sampai ke dalam hati kita, apakah kita sungguh-sungguh mengasihi Tuhan. Kita angkat satu pujian, kita mau katakan kepada Tuhan, "Selidiki aku, lihat hatiku, apakah kusungguh mengasihi-Mu, Yesus." Kita angkat satu pujian ini. Mari kita renungkan betapa Yesus sudah terlebih dahulu mengasihi kita. Tuhan mengetahui hati kita. Selidiki aku, lihat hatiku. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah kusungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hatiku, tak ada yang tersembunyi bagi. Sekali lagi kita katakan, "Selidiki aku." Selidiki aku, lihat hatiku, apakah kusungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. memuji Tuhan. Saudaraku yang kekasih di dalam Tuhan Yesus Kristus, jabu si ngenanami pemere Dibata. Mbelin tuhu pemere Dibata i bas jabu-jabunta. Sehat kita kerina i bas jabu. La lit kurang sada kai pe. Em kekelengen Dibata man banta. E maka mari, sikelengi Tuhan alu perukurenta, alu pengeranata, ras alu pendahinta. Selidiki aku, tuhu kin kita enggo engkelengi Ia? Sikataken man Tuhan, "Selidiki aku, lihat hatiku, Tuhan." Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagimu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya, Kau dapati aku tetap setia. Alu tema jabu si ngenanami pemere Dibata. Amin gia i bas paksa enda kita nggeluh i bas adaptasi keselamaten mbaru erkite-kiteken COVID-19. La ngkurangi penggejapenta kerna kekelengen Dibata kempak kita kerina. E maka marilah kita kerina alu dem keriahen ukur. Kita jumpa ras Tuhan dingen sipermuliaken Ia arah kebaktinta enda. Dage mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ni Surga, Bapa, i bas berngi enda pulung kami, anakNdu ngataken bujur man baNdu. Tangkas man Tuhan, paksa enda ate kami bengket ku bas kebaktin keluarga berngi si peempatken enda. Dage Bapa, pengarapen kami i bas kerina rangkaian ibadah kami berngi enda. Tuhan si masu-masu, gelah arah perdalinen kebaktin enda pe nambahi gegeh, nambahi pengangkan kami kerna kataNdu. Tek kami Bapa, la kap kami ngasup erbahan kai pe adi la kin kami nggeluh rikutken kataNdu. Dage bagem Bapa, kerina kami si erdahin berngi enda iendesken kami man Tuhan. Baik pendeta kami si nehken kataNdu, pertua diaken, bage pe song leader, organis ras tim IT kami. Ras kerina perpulungenndu, pasu-pasu Kam kerina, benai kami pekan kebaktin berngi si peempatken enda, i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Dage, mari radu ras kita kerina tedis, jenari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 205, siendeken bait si pemena saja. Mersodipken kebaktin keluarga berngi si peempatken enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Invocatio ibuat i bas Kuan-kuanen 17 ayat 22. Keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen, adi ukur serbut erbanca daging kertang tading tulan. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 199, ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen, kundul kam kerina. Kekelengen Dibata, enda sibacaken secara responsoria. Kekelengen Dibata la lit sibarna man banta kerina. Ia erkiteken kasa kai si enggo ibahanNa. Man kalak si erkiniteken kempak Dibata, tuhu mbue kal ialokenna pasu-pasu Dibata. Tuhu kal igejap kami kekelengen Dibata si tetap ras perkuah ateNa si seh ku jabu kami. Bahanlah pusuhndu bersih man Tuhan, gelah tetap siidah uga belinna kuasa Dibata i bas kegeluhenta. Marilah sipuji Dibata arah Kitab Ende-enden nomor 281, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Manusia, desken Dibata engkelengi. Mari seh kita i bas pengakun ras pengalemi dosa, enda pe sibacaken secara responsoria, mari sinin baginta masing-masing. Dibata si erkuasa tetap nehken pasu-pasuNa man kerina jabu-jabu kalak si tek. E maka, tetaplah tambahi kinitekenta kerna pengaturen Tuhan kegeluhenta i bas jabuta, maka sikap dingen mehuli kerina. Mekatep denga kami lupa kerna pasu-pasu si aloken kami, e me si mehulina idur Dibata nari. Dekahan denga kami sangsi nandangi pemere Dibata man kami. Pusuh kami pe dekahen nungkun, uga nge kari e, asangken notoken kerna sura-sura kami dingen ndalankenca. Iakap kami nge sedekah enda kami labo perlu notoken kegeluhen keluarga kami, sabap kami nguda denga. Bage me belinna keleng ate Dibata man banta. E maka, marilah sipekena-kena kegeluhen kinitekenta kempak Dibata, gelah ngasup kita ngataken bujur man Dibata. O Bapa, alemilah kerina salah ras lepak kami si sedekah enda, mbelin denga kesangsin kami kerna kuasaNdu. Mekuah kal ateNdu, Bapa, alemilah kami. Nina Dibata, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah ise Kulakoken erkiniteken bage kin biakKu, lanai Kuperinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Erkiteken kerina kita enggo ngakuken dosa-dosanta alu meteruk ukur kempak Dibata, tek kita ialemiNa. E maka marilah sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 110, siendeken ayat 1 ras si peteluken. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari sioge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Lukas 15 ayat 20 seh 32. E maka berkat ia ndahi bapana, ndauh denga pe ia i rumah nari enggo idah bapana ia, mekuah ate bapana. E maka kiam ia ngayaki, idakepna janah iemaina. Nina anak e man bana, "O bapa, aku enggo erdosa man Dibata dingen ersalah man bandu. Lanai metunggung pe aku igelari anak-anakndu." Tapi idilo bapana juak-juak nina, "Pedasken baba ku jenda uis si mejilena janah pakeken man bana. Tamaken cincin ku jari-jarina janah sepatui ia. Jenari geleh sada anak lembu si mburna, gelah erbahan pesta man-man kita. Sebab anakku enda nai enggo mate, tapi genduari enggo nggeluh mulihi. Ia enggo bene, tapi genduari enggo mulih ia." E maka ibenakenna erpesta ras ermeriah-riah. Tapi anakna sintua paksa e i juma. Asum ia i bas perdalanen i juma nari, lanai ndauhsa ku rumah, ibegina sora gendang ras sora rende. E maka idilona sekalak juak-juak, isungkunna nina, "Kai si jadi e?" Erjabap juak-juak man bana, "Agindu enggo reh mulihken janah isuruh bapandu igeleh sada lembu si mburna, sebab agindu si enggo bene e enggo reh mulihken i bas mejuah-juah." E maka nembeh kal ate anak sintua e dingen la ia nggit ku rumah. E maka reh bapana nami-nami ia i darat. Ngaloi ia man bapana, "Enggo piga-piga tahun aku erdahin ras kam bagi sekalak juak-juak, janah la pernah kusimbak katandu. Kai kin enggo iberekenndu man bangku? Sada anak kambing pe la iberekenndu man bangku, gelah aku man-man ras teman-temanku. Tapi anakndu ah, enggo ikirikenna erta-ertandu ras diberu perdenggal, janah kenca ia mulihken, minter igelehndu sada anak lembu pilihen si mbur." Ngaloi bapana, "O anakku, kam tetap ras aku janah kerina erta-ertaku sikerajangenndu kap. Tapi patut pe erbahan kerja man-man dingen ermeriah ukur, sebab agindu si nai enggo mate, genduari nggeluh mulihi. Ia enggo bene, tapi genduari enggo reh mulihken." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Ertoto kita. Ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan. Sebab Kam Dibata kami si patut ipuji ras isembah. Erkiteken pemereNdu tetap maler ku bas geluh kami, i bas kerina dampar kegeluhen kami. Ate kami reh ngasupna min kami ngejapken pemereNdu e, Tuhan, i bas jabu-jabu kami khususna. E maka sepaksana kami ngaloken kataNdu i bas kami ngelakoken Pekan Kebaktin Keluarga berngi peempatken enda. Pasu-pasu kemahenNdu i bas neken kataNdu. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ndengkehkenca, Tuhan. Gelah arah kataNdu enda, ertambah-tambah pengertin kami, ertambah-tambah keleng ate kami, ertambah-tambah kengasupen kami ngejapken pemere Dibata i bas geluh kami. Bujur Bapa si ni Surga, enda kami ras pertoton kami, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita i bas kita ngelakoken Pekan Kebaktin Keluarga berngi peempatken enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i bas kitab Pengerana, ntah pe Pengkhotbah dalam bahasa Indonesia. Pengerana bindu 3 ayat 12 seh 15. Pengerana bindu 3 ayat 12 seh 15. Ogeken kami man banta, bagenda Kata Dibata isuratken. Kueteh maka la lit si terulin man banta seakaten ersenang-senang, janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem, janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta, kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap serasa lalap, manusia sitik pe la ngasup engkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bagi perbahanen Dibata gelah malang kita man baNa. Si jadi genduari bage pe si jadi pagi nai pe enggo me jadi. Dibata nge si jadikenca kasa kai si enggo jadi janah jadi ka pagi mulihi. Enda me kata Dibata si ialoken kita i bas berngi enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, arapen ras toto kami kita tetap lit i bas kemalemen ate, lit i bas keriahen ukur, tetap semangat ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga berngi enda. Sebab ateta gelah jabu-jabunta jadi jabu si mehuli. Karena harta yang terindah itu adalah keluarga. Akap kami sepakat kita kerna si. Perpulungen kekelengen Tuhan, piga-piga waktu si lewat ada beredar di grup-grup WA gambar. Mungkin kam pe alokenndu nge gambar e. Bas gambar e teridah sekalak diberu sangana mengurut kepala dilaki. Das arah percakapen e teridah bahwa diberu e ndeharana, si dilaki perbulangenna. Lalu dikatakan sambil mengurut kepala suaminya, si istrinya bertanya, "Waktu dulu sebelum kita menikah, siapa yang urut kepalamu?" Lalu dikatakan dalam tulisan itu, jawaban suaminya sangat menyentuh hati. Kai nina perbulangenna, "Dulu, sebelum kita menikah, saya nggak pernah sakit kepala." Adi menurut kita, posisinta sebagai ndehara paksa si bage kal belas-belas perbulangenta, uga kira-kira sikapta? Apakah langsung kita katakan, "Jadi maksud lo?" Oh, ya, enggo ka ndarat maksud lo ndai ma bage. "Jadi maksud lo itu maunya apa? Aku erbahan cap melimber takalndu. Kalau begitu you and me end." La ka bage, ma bage. Adi la kam nari cocok, aku si erbahanca rusur melimber takalndu, enggo sirang saja. Atau begitu kali. Tapi labo ya. Si ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga berngi enda labo bage kal, bage. Lit sitik perbagidina, tapi labo kal mis bage. Atau si perbulangen langsung menyambar. Kan? Bage saja ningen pe mis kam merawa. Sembul pendek kin kam. Kalah ningen la melimber takal, ngerana kenca merawa kam. Banci ka ja bage nina perbulangen, la kin kam beluh rukur, padahal nderbih kam ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga, beluh rukur nina pendeta, enda la kam beluh rukur. Akan lebih indah kalau seandainya si perbulangen amin pe mungkin sangana merawa si ndehara, adi ndeharanta la beluh rukur, arapenta perbulangenlah beluh rukur. Me banci jadiken memang ope denga kita erdemu, aku la pernah melimber takalku, tapi puji Tuhan. Sebab kenca kita erdemu megati musui takalku, e lanai erbahanca aru ateku, sebab enggo lit kam ndeharangku, si kukelengi, keleng kal ateku kam. Si nggit kam ngurut takalku, jemakndu kenca takalku e mis menahang takalku e. E maka lanai aru ateku adi tiap wari melimber takalku, sebab kueteh kam meriah ukur guna ngurut takalku. Adi bage lain cerita kan? Atau si diberu ngatakenca, "Engkai maka kenca kita erjabu melimber takalndu, Mama Karo, Mama Tigan, Mama Biring?" Labo sempat pendeta, kita pe enggo latih, nah, engkai kita begitu. Kan kita bisa mengatakan, "Tapi puji Tuhan ya, amin pe melimber takalndu, tapi aku kemberahenndu. La aku latih-latih guna banci kuurut takalndu." Menurut kita lebay nggak ya kayak gitu ya? Hari gini gitu ya. Tetapi itulah keriahen e si tuhuna perpulungen. Ketika kita merasa, "Ih, risih ya, hari gini kayak gitu," itu perlu dipertanyakan gitu loh. Percakapan-percakapan yang membawa suasana hati senang itu perlu terus ditumbuhkan. Sebab arah e nge si gejapken kemalemen ate e. Karena perpulungen kekelengen Tuhan, begitu mudah kita lanai ngejapken, lanai ngenanami pemere Dibata e. Dan itu terjadi di tengah keluarga. Mari sidah ya, sinen i bas pengogenta si pemena. I bas pengogenta si pemena, siidah enda turi-turin si enggo biasa sidengkehken, kerna perumpamaan anak si bene, perumpamaan anak yang hilang, kami menyoroti kerna anak sintua. Me sieteh jenda bahwa anak si nguda e ngaku ia gejapkenna ia enggo salah, mulihken atena ku rumah bapana. E maka teridah perubahan dalam dirinya. Enggo gejapkenna ia salah, mulihken ia ku rumah bapana, janah nina man bapana, "Aku enggo ersalah ras kam, man bandu ras man Dibata, Bapa." Lalu ialoken bapana ia alu dem keriahen ukur, teridah uga bapana lanai mempersoalken apa yang sudah terjadi, tapi bagaimana menyambut anakna si enggo bene e. Janah ikatakenna, iberekenna jubah, iberekenna cincin, iberekenna sepatu, tanda kehamaten. Berekenna sepatu nandaken ia labo budak. Berekenna cincin nandakenca maka ia tuhu-tuhu anak si ikelengi. Berekenna jubah tanda kehamaten. Gelehna lembu si mburna, ermeriah ia. Kai palas orang tua, palas bapa e, erkiteken anakku si enggo bene ndube, si enggo mate ndube, enggo nggeluh mulihi. Tapi apa yang terjadi dengan anak sintua? Apakah satu frekuensi dengan penggejapen si bapa? Wow, ternyata tidak kan. Berbeda 180 derajat. Kenca begina lit sora gendang ras sora rende dauh-dauh nari, e maka dilona sekalak juak-juak, isungkunna kai si jadi e. Erjabat juak-juak man bana, "Agindu enggo reh mulihken, janah isuruh bapandu igeleh sada anak lembu si mburna, sebab agindu si enggo bene e enggo reh mulihken i bas mejuah-juah." Ayat 28, e maka nembeh kal ate anak sintua e, dingen la ia nggit ku rumah. Kai sebabna nembeh atena, padahal e agina, mbuyakna? Kita lihat percakapan berikutnya. Anak sintua merasakan bahwa dia yang patut mendapatkan kehormatan. Bagi anak sintua, tidak ada maaf bagi orang yang sudah salah. Tidak ada maaf bagi kalak si enggo ngelakoken si la bujur. Aku si payo bapa la ikelengindu, la bage bandu. Anakndu ah si enggo ngkeriken ertandu. Ras diberu-diberu perdenggal. Igelehndu sada anak lembu ngalo-ngalo ia. Hilang kan keriahen ukur? La igejapken e pemere Dibata, tapi e cilaka, tapi e mara bencana bagi anak sintua. Karena bagi kita perpulungen adi ikataken, nggit nge kita ngenanami pemere Dibata, nggit pendeta, tapi megati ateta pemere Dibata e senturut ras pemahamenta, sesuai min ras pengangkanta. Pemere Dibata itu sesuai dengan apa yang kita mau. Uga ngejapken pemere Dibata, pendeta. Aku enggo ertahun-tahun ras bapangku, latih aku erdahin encari, sada kambing pe la pernah igeleh bapangku guna aku. Ah! Anakna si la erluhu ah, si enggo ngkeriken ertana, reh ia alo-alondu. Pemere Dibata e lang. Kan begitu kan kita kan? Masa namanya pemere Dibata bage? Itu logika kita kan. Uga ningen pemere Dibata, harusna pemere Dibata itu kita dipuji, tapi ini malah dibuli. Uga ningen pemere Dibata, si bujur silakoken kita isingkirken labo diangkat. Uga ningen e pasu-pasu Dibata. Kita direndahkan padahal kita jujur, bukan ditinggikan. Uga nge ningen e pemere Dibata, pendeta, adi lit pinakit bas daging kulaku, kan harusnya sehat. Bukti pasu-pasu Dibata e me harusna sehat. Uga ningen e pemere Dibata, adi bangkrut aku, pendeta, harusna me tetap mehuli usahaku. Kan itu pemikiran kita. Uga nge ningen e pemere Dibata, adi aku imaki-maki, padahal aku mengatakan yang sebenarnya. Harusnya aku disanjung kan. Uga nge ningen e pemere Dibata. Kalau aku kehilangan, harusnya aku mendapatkan. Uga nge ningen e pemere Dibata, uga ningen ngenanami pemere Dibata. Harusna e tawa. Tawa riah ukur, tapi si kualoken air mata. Ternyata nggak gampang kan perpulungen? Jabu si ngenanami pemere Dibata e harus berjuang seperti lagu kita, setia kepada Tuhan, supaya kita satu frekuensi dengan maksudnya Tuhan. Anak sintua ndai ngatakenca enda anak erluhu, la erluhu. Tapi bapana ngatakenca, "Ia ndube mate, nakku, enggo gejapkenna kesalahenna. E maka ia enggo nggeluh mulihi, alo-alo." Itu pemere Dibata. Dan kita tidak akan mampu merasakannya kalau kita merasa benar sendiri. Kalau kita merasakan tiada ampun bagi orang yang bersalah. Kalau kita merasakan dan mengatakan, "Sudah habis kasihku bagi orang yang mengkhianatiku." Sebab kai perpulungen, e me bahan khotbahta sekali enda. Bahan khotbahta sekali enda ibuat i bas Pengerana. Pengerana 3 ayat 12 seh 15. Pengerana 3 ayat 12 seh 15 e bagin dari Pengerana 3 ayat 1 seh 11, i teruh judul Si Nasa Lit Erpaksa-paksa Kap. Untuk segala sesuatu ada waktunya. Untuk segala sesuatu ada waktu, ada masanya. Untuk apa pun di bawah langit ini ada waktunya. Ada waktu untuk lahir, ada waktu untuk meninggal. Ada waktu untuk menanam, ada waktu untuk mencabut yang ditanam. Ada waktu untuk menangis, ada waktu untuk tertawa. Ada waktu untuk meratap, ada waktu untuk menari. Ada waktu untuk berdiam diri, ada waktu untuk berbicara. Ateta me adi e pemere Dibata, ya tawa lalap lah. Ateta min adi e pemere Dibata, ya labo lit si ngandung-ngandung. Ateta min pemere Dibata e banci tetap kita berhasil. Kerina erpaksa-paksa. Tetapi ayat 11 mengatakan, Ia membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Air mata bukan berarti kehancuran bagi orang-orang yang tetap mengandalkan Tuhan. Karena Tuhan mampu menjadikannya menjadi mata air. Kegagalan bukan kehancuran yang tanpa ujung bagi orang yang mengandalkan Tuhan. Karena arah kehancuran e mabai kita untuk melihat lagi kemampuan kita. E maka i bas ayat 12 ras 13 ikataken, "Kueteh maka la lit si terulin man banta. Seakaten ersenang-senang janah ngenanami kesenangan kegeluhen enda asa umurndu nggeluh." Kita ersenang-senang labo erkiteken menurut kita itu layak untuk kita bersenang-senang. Kita bersenang-senang, ngasup tetap ngataken bujur i bas kerina dampar geluhta, erkiteken Tuhan akan menjadikan segala sesuatu indah pada waktunya. Kita tetap mampu mengucap syukur i bas kerina perdalanen geluhta, susah senang, sehat sakit, suka duka, karena Tuhan ada di situ. Tuhan berkuasa atas itu. Alu bage tetap sigejapken pemere Dibata e. Seh maka bagi invokasionta, ngasup kita hati yang gembira adalah obat. Jadi adi ngasup kita ngenanami pemere Dibata bukan karena seperti yang kumau yang terjadi, tapi tetap ngasup kita ngenanami pemere Dibata amin pe si terjadi e langa siangka kita, erkiteken kai, nderbih enggo sialoken arah pendetanta, beluh kita rukur kan. Erkiteken kai maka kita beluh rukur? Erkiteken kita dem pengertin ras kepentaren. Dan kita ingat bukan perpulungen, Kuan-kuanen 1 ayat 7 ngatakenca man banta, maka si la banci langna man banta adalah guna ndatken kepentaren e, e me erkemalangen man Dibata. Awal dari pengetahuan adalah takut akan Allah, takut akan Tuhan. Sehingga bagi kuan-kuan kalak Karo, adi pagit e nakku ula mis utahken, banci jadi e tambar. Adi entebu e nakku ula mis bendut, tapi banci jadi e bisa. Perpulungen kekelengen Tuhan, dan itu bisa kita kuat kalau di tengah keluarga kita kuat. Em kekuatenta. Apapun yang terjadi di luar kehidupan kita kalau kita kembali pulang ke rumah dan kita bisa saling menguatkan. Kita akan sanggup untuk tetap mengucap syukur dalam segala hal, dan kita tetap kuat. Hati yang gembira adalah obat yang manjur, tapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Perlu kita hati-hati mperdiateken jabu-jabunta, kekelengen Tuhan. Sering sekali tidak terjalin komunikasi yang baik di tengah keluarga. Ada suami yang berkata, "Rumah saya itu panas seperti neraka, khususnya kalau istri saya mulai bicara." La ngadi-ngadi, bage pe anak-anak gejek rusur. Ada pula istri yang berkata, "Rumah saya itu dingin seperti kulkas. Suami saya tidak pernah mau bicara dengan saya. Tegur saya kenca, sapa saya, buang muka ia." Ada anak-anak yang berkata, "Nggak enak ngomong sama orang tua, nggak didengerin. Kita ngomong satu kalimat, langsung dicurigain macam-macam, langsung dinasihati kayak anak kecil saja." Akibatnya, kita mempunyai sebuah rumah yang dalam bahasa Inggris itu house, tapi kita tidak punya home. Home itu rasa betah. Jadi ada istilah di bahasa Inggris, "Is there a home in the house?" Adakah rasa betah di tengah keluarga? Dan inilah di tengah kita menghadapi pandemi COVID-19, kita diharuskan kembali ke rumah. Siap tidak siap, hari ini kita mau katakan, Tuhan mengingatkan kita, harta yang terbesar itu keluarga kita. Sehebat apapun kita, sesukses apapun kita, kalau berantakan keluarga kita, kita akan hancur. Tapi walaupun kita mengalami perbeben, lit persoalan, mulih ke rumah, ada rasa betah, ada rasa kerasan, ada tawa canda yang tulus, ada guyon, ada cerita. Bencana itu akan menjadi berkat. A blessing in disguise. Siakap mara kepeken pasu-pasu. E maka mari perpulungen kekelengen Tuhan, segala sesuatu akan indah pada waktunya. Logika kita nggak bisa menerimanya. Karena ndai enggo turiken kami kan, adi pasu-pasu kan harusnya sukses. Tapi kenapa menjadi gagal? Adi pasu-pasu me harusna sehat-sehat, tapi kenapa ada penyakit? Karena pasu-pasu Dibata e mbabai kita tetap ngasuh. Tetap setia, andalkan Tuhan. Dan belajar untuk merasakan kuasa kasih Tuhan. Setiap tarikan nafas kita adalah berkat Tuhan. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu. Ngaku kami Tuhan, labo kal ngasupsa kami ngenanami pemereNdu e adi si terjadi man kami si la bagi ukur kami. Tapi megati amin pe terjadi bagi ukur kami, lupa ka kami nandangi Kam. E maka berngi enda enggo ipersingetiNdu kami mulihi. Pasu-pasu Tuhan e tetap maler ku bas kegeluhen kami. I bas kerina situasi kegeluhen kami. Bagin kami, uga tetap kami nare ku Kam. Bagi bapa i bas perumpaman anak si bene. Ajari kami gelah ula kami bagi anak sintua, si punya karakter tidak ada pengampunan bagi orang yang melakukan salah. Pengasup kami, gelah tetap ngasup kami si keleng-kelengen, si ajar-ajaren, si alem-alemen salah i tengah jabu. Terjalin komunikasi si mehuli antara bapa ras anak, antara ndehara ras perbulangen. Erkiteken beluh kami rukur. Beluh kami rukur erkiteken kami dem pengertin ras kepentaren. E lit bas kami, erkiteken ermeriah ukur kami pulung i bas jabu kami, muji ras nembah Kam. Mari Tuhan pengasup kami, gelah kami jadi dapat banci njadiken jabu-jabu kami jabu si ngena ate Tuhan. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juruselamat kami si nggeluh. Amin. Alu maham perpulungen idilo tedis. Enggo sialoken Kata Dibata, genduari mari sirespon Kata Dibata e, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anak-Na si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si Sokliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh Ia ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Guna mpetetap ukurta nehkenca, begikenlah Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, si ibuat i bas Masmur 54 ayat 28, "Alu ukur meriah kupersembahken persembahen man baNdu, dingen ngataken bujur man baNdu, sabap mehuli kal kap Kam, o Tuhan." Iherta nehken persembahenta, mari radu ras kita rende, i bas Kitab Ende-endenta nomor 354, bait 1 ras 2, Kam si Mbelin. Sepaksana sipenangki pertoton persembahen ras syafaat, mari sipebulak ukurta ras kita ertoto. Kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, bereNdu kami kesempaten nehken persembahen pengataken bujur kami. Sebab tep-tep kali kami nehken persembahen pengataken bujur kami man baNdu, ipersingeti mulihi man kami maka kerina si lit i bas kami uluna i bas Kam nari. E maka bai kami tetap metenget makeken pemere Tuhan, gelah tetap sentudu ras peratenNdu. Aloken persembahen kami enda, Tuhan, bagi bo si merim si ngena ateNdu. Ajari gerejaNdu makekenca gelah reh tangkasna uga belinna kuasa keleng ateNdu. Ajari kami pe makeken pemere Tuhan si tetap maler ku bas kegeluhen kami, Ajari kami gelah tetap ngasup kami nggejapken pemere Tuhan i, amin pe situasi kami mabai kiniseran ras kesulitan. Sebab tek kami bas kerina dampar geluh kami, Kam Tuhan tetap sekawal kami, pengasup kami ras jabu kami, Tuhan. Gelah labo kami fokus ku persoalen i, ku sakit pinakit i, ku masalah i, tapi kami nare ku Kam. E mbabai kami tetap ngasup nggejapken pemereNdu e, janah tetap kami mpemuliaken Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu kerina kami si hadir i bas pekan kebaktin keluarga berngi peempatken enda. Ajari kami, Tuhan, i bas jabu-jabu kami, guna tetap ngasup kami nggejapken pemere Dibata. Bereken kesah kinirsadan ku tengah-tengah jabu-jabu kami, sada aris sada ukur kami tengah jabu. Siangkan kami, sehati sepikir kami, sikeleng-kelengen, siajar-ajaren, sialem-alemen salah. Alu bage tek kami, la kal pernah kami la nggejapken pemere Tuhan. Pasu-pasu usaha kami, Tuhan, pasu-pasu pendahin kami, bereken rejeki si simpar, bereken kesangapen i bas kami ndalani kegeluhen kami, bereken kami kejuah-juahen kesehaten, ras pengasup kami jadi pancur keleng ateNdu. Bujur Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi turang senina kami si bas pemulihen, kekelengen kami Nande Junake Ginting, Pertua Emeritus kami Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti ras naras kami Bapa Rivel Ginting. Tek kami Bapa, ertambah-tambah pengangkan kekelengen kami enda. Gua belinna kuasa keleng ate Tuhan. Tetap gejapkenna pemere Dibata, amin pe lit kelemahen i bas daging kulana. La bene pengarapenna, tapi tetap ia erpersukuten man bandu saja. Ngasup ia ermeriah ukur, Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, tek kami ikuasaindu, ipegegehindu kekelengen kami enda. Ertetapna ukurna, erpaguhna kinitekenna, Dibata ngenca ipemuliakenna. Pasu-pasu pe keluarga si ngadep-ngadep. Tuhan mereken kesabaren, Tuhan mereken kesehaten, Tuhan si mereken kejuah-juahen ras keriahen ukur. Tetap toto kami, Tuhan, topang kami, keluarga, kekelengen kami, almarhum pertua Bapa Dora Sembiring. Ertoto kami nandangi nora kami rikut anak-anak, bage pe orang tua si nikeleng kami, iting kami. Tek kami, Bapa, alu kuasa Tuhan, kekelengen kami enda pe banci tetap nggejapken uga belinna pemere Tuhan. Amin pe ia harus kehilangan si nikelengina. Alu kuasa Tuhan lampas terapul ras menggegeh kekelengen kami enda. Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna pelaksanaan pekan kebaktin keluarga wari si pelimaken wari pepagi, pasu-pasu serayandu sektor Jerusalem, rikut ras pendeta kami, Pendeta Albert Purba si ngelai Tuhan, pasu-pasu pe pemandu lagu ras organis kami, bage pe tim IT kami. Terpuji, termulia gelarNdu, Tuhan. Pasu-pasu kami si ngelaindu, si ngelai Kam, Tuhan, i bas kami ngelakoken pekan kebaktin keluarga berngi enda. Meriah ukur kami, ipatankenNdu kami ngelai Tuhan. Tambah-tambahi kengasupen kami, i bas kami ngelai Kam, Tuhan, seh maka pelayanen kami enda tama kemulian man bandu, mabai keriahen ukur i bas kegeluhen kami. Tuhan, pasu-pasu bangsa ras negara kami. Bujur Bapa, semakin menurun si terpapar COVID-19, tapi COVID e lenga bo bene. E maka ajari kami guna tetap mendalanken protokol kesehatan, ikut muat bagin i bas vaksin, ras tetap Tuhan si masu-masu pemerintahan kami, aparat keamanan kami, rikut tenaga kesehatan. Bas kuasa Tuhan, tek kami banci ilewati kami pandemi enda, banci ipengadi kami penyebaran COVID-19. Bujur Bapa, ijaga kawalindu bangsa kami, alu kuasa Tuhan tetap terjaga Negara Kesatuan Republik Indonesia si berbineka tunggal ika. Pedauh Tuhan ukur kalak si atena ngerontangi bangsa kami. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, enda me pertoton persembahan ras syafaat kami. Bersama Tuhan kami jalani kehidupan kami. Apapun yang terjadi, dengan tetap kami mengandalkan Tuhan, ngasup kami ngataken bujur i bas kerina dampar geluh kami. Bujur Bapa, enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta ras Dibata. Kekelengen ni Tuhan tuhu enggo tangkas man banta kerna pemere Dibata si mbelin kal man banta kerina. E maka jaga dingen pebelinlah kinitekenta man Tuhan Dibata, gelah kita tetap setia nggeluh erkiniteken. Erpadan kami, o Tuhan, tetap setia erkiniteken, gelah reh ngasupna kami ngaloken dingen ngenanami kerina pemereNdu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 386, bait 1 ras 2, Tuhan Kap Permakan Geluhku. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mulihlah alu dame ras mejuah-juah, dalankenlah si ngena ate Dibata. Guna jadi gegehndu i bas nehken si e kerina, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Yesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man bandu gelah lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Yesus Kristus, alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin. Senina ras turang, Kata Dibata enggo sidengkehken i bas Pekan Keluarga berngi peempatken enda, e makana mari sipakeken saat teneng, saat teneng sibenaken. Saat teneng dung, banci kita kundul kerina. Terpuji gelar Tuhan, Pekan Keluarga berngi si peempatken enggo erdalan mehuli. Janah sekalian bujur man panditanta, Pendeta Sila Tarigan, si enggo ngaloi kita bas berngi enda. Bage pe pertua diaken sektor Tesalonika, bage pe man sektor, man tim IT ras song leader organis, Dibata si masu-masu kerina pelalenta bas berngi enda. E maka jumpa ka kita pagi i bas wari berngi pelimaken, si ngaloi kita emkap Pendeta Albert Purba, janah si bertugas emkap pertua diaken sektor Jerusalem. Senina turang, masa pandemi langa berakhir, mari tetap sijaga protokol kesehatan, janah mari sidalani wari-warinta alu semangat, janah tetap meriah ukurta i bas situasi si bagenda rupana, janah tetap kita erpengendes ku Tuhan. E makana tetaplah kita ermengkah ate i bas situasi si uga pana pe. E maka mari situtup ibadat enda, ras kita ngatakensa, Shalom man banta kerina.